вакцина вай, тӀаккха унбала вайна тӀера дӀаайбар, излечитьар хӀунда боху ахь, и унбала вайна тӀера дӀаайбар бахьанах бахьана ду Дала вайна юкъе диллина. Нохчийчуьрчу маьждигашка нах буьтур бац вакцина тохарх лаьцна карахь кехат доцуш, ткъа чубитинарш хила беза масканаш оьхкина. Цу кепара дехкарш юкъадаьхна Нохчийчохь товбеца беттан 4-чохь дуьйна. Цуьнца цхьаьна маьждиган нийсса ах бен дуьзна хила йиш яц. Цу тайпа сацам бина республикерчу коронавирусца къийсам латторан оперативан штабо Роспотребнадзоран меттигерчу урхалло магорца. Все эти пункты касаются тех правил, которые необходимо соблюдать в новых условиях, в тех Вай кхета деза, цамгаръеш хиларо оцу кепара адамаш товш йоцу гӀулчаш вайга йохуьйтуш хиларх, даладо Регнум агенталло Роспотребнадзоран Нохчийчуьрчу урхаллан куьйгалхочо Чермулаева Ритин дешнаш. Нохчийчоьнан транспортан министралло товбеца беттан 4-чохь дуьйна юкъаяьккхира масканаш лелоран раж ерриг республикерчу транспорташ тӀехь. И хаам баржийра цо Инстаграмехь, ша сацам бале цхьа де хьалха.